Rimeikapta TBCA wui kathānabing, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, kala Women wui Secretary Tharmichon Rungsung, kala nanili ngayurrumda ot sākhangarum, nathum saikorali iwui ningkashi kachungkha phongshokda lei, hiyākha kasak atam hili ilila hithāda chikākhami vang. Kala ram host sāmida khalei Phungcham Church wui yaokahoma, kathānabing, ramnaobing, kala hili rāzangkahai nathum saikoralila iwui ringkaphā salam chiphunda leiye. Kala mataimeikharda, mataimeikapta hili rāzangkahai ava ngarābing, nathumli iwui khayākashi, ningkashi hāngngaiye. Chieina hili rāzangda khalei ava ngarā saikora akshida apāng khangkam yangkila. Okay, apāng ara hithāda khanglaga nawui yartuili thāda haimiserlu. Yang, laga ina one, two, three jiakha nawui kachichāwui aming hāngmilu. Yang, laga aming hāngkahaiwui thili ina khikhala hāngra chi repeat sāmilu. Yo, cho, one, two, three. Nali mayāngainai. As, mathāda mashāthura, akshi sāphasai, yo. Ina one, two, three jiakha kachichāwui aming vaora, laga nali mayāngainai chi hāngi jiko, ya. Hili parlaga, cho, one, two, three. Ava ngarā nathumli mayāngainai, ya. Hi nathumli hāngngai, ina avavali ningshinaira kho mayāngainai da mahāngrarsālala hi nathumli hāngchiphun khangaine. Ya, ningshi kachangkhatte ava avā ngarā, matailāk eina avabingli achiva, ya, nathumna nganaokhami, seihā sākhami, ithumli sheba sākhami, chiwui manga eina ithum naongarā, mirin ringkaphā, mapung kaphā hi samphang kashapne kaji, chieina ithumwui ringkaphā katonga samphangda khalei hi nathumli, nathumwui vang eina samkaphangne. Ya, chieina aja ngashunwui topic, mental health, understanding my spouse and children. Yang, gahara ngarāwui, kala naongarāwui mental health hi kathāda ithum preiva akha sāda ngachonmishapra, phaptāmishappairikhala kaji hi yangrumse. Aya ithumli Miss Masotlanla matailāk eina mental health wui apongli, matailāk eina khalattawui, kathāda care khuirekhala kaji hi machuk yangrumhaire. Chieina ajipava ithumna ithumwui pali focus masāla gahara eina naongarāwui hili focus sāse. Chieina topic hi thuklāk einava i mavārarmara, kha atam kashakha khalei hili ina practical sālāk eina point akha khanimangla machukrumngaiye, kala aja meeting rākazang eina hi kakup eina nana shimli khaung tharan action akhamangla khuishapshi chiakha, nana sāda khalei chili khangachei akhamangla khuishapshi chiakha ringphānāre da hi iwui kharinne. Yang, chieina ara topic hi kateokha thāda difference leihaomo, gahara eina naongarāwui phaptākhami hi kateokha ngateihaokida, akhum khani eina sāhaoke, khare sāda ithumna naongarāli phaptākhami chi yangrumse, kala kakhane part li avā gahara ngarāli kathāda phaptāmirikhala chi chi yangrumse. Okay, ara khare part sāda understanding my children yang mental health. Aya Miss Lanna definition hi thāda explain sāmire chieina ina chiliva explain masāluike. Mental health jiakha ithumwui ning chukhamaja, chukhamaja mang maningla, ithumwui chukhamaja eina sāshokda khalei, ringda khalei hi zangser kahaine. Chieina naongarāwui mental health jiakha, iwui theikakhuiliva, ithumwui thought, ithumwui generation eina arui rarda khalei, nganuida khalei naoshinaobingwui thought hi ngateihāngngaire da iva shānkhuiye. Yang, chieina chimang maningla athumwui mental health ning chukhamaja hila, or ning kazāt zā kathei hila, ning kazāt hila chungmeikharare da theiye, shānkhuiye. Yang, example sāda arui Miss Lannala hāngpapame yang, naoshinao Ukhrulli class 5 eina tangda ari shaiphok kahai. Da ari kashai hiva ithumwui khanuithotli kachungkha khaleine yang, ari kashai mang maningla, ara phone wui addiction, gaming wui addiction, chimang maningla, ithumwui social media addiction da kachungkha, da hiva extreme sālāk eina, even depression ning kakazāt kakazā naola tarākha leikahaine ithumwui ngachaili yang. Da Hina thāda kateokha extreme sākhamei jihaorali athumwui mental health li ya. Kha extreme sālāk machilala, ning marlāk eina makazā sāi chilala, athumwui ningchuk khamachuili mamathākharar, yang, or thāda mathālāk eina ot sākharan chi masāshokkharar jihaorali. Example sāda, lairik mapākhangai, yang, lairikli thāda maningsang, or maningakha even thāda ot akha concentrate sālāk eina, focus sālāk eina concentrate makasā, masākharar, classroom li pamkha thāda ningraklāk eina, apam akhali ot chi ningsaklāk eina masākharar, example, ya, or maningakha ithumwui naoshinao kaikhava, low self esteem, khalatta teonā da kakhui, ya, khalatta, kathāda mibingli maishālāk eina face masākharar, yaruili mazangkharar, da hi hikathā hila kachungkha naoshinaoli ithumli rāda khaleina. Da saikora hi extreme sālāk eina case leisālapai, maningsālala naongarābing ning ringphālāk eina, ning tākhok eina athumwui sāran masāran, sākharan chi masāranla leida khalei saikora hi ithumwui reikasang, yang, technology hinala kachungkha athumli influence sālaga impact sākhalei, sāda khaleina. Chiakha kala akhanava ithumwui nao khanganao, ithumwui parenting avāvana yangsangkhami tammida khalei hila kachungkha zangkahaina. Chieina achiva ina thāda naongarābingwui rarkasang hili athumwui matailāk eina mental health development hili avāvana khi sāmiran, kala athumna khi darkar sākha athum chili reikasang khuirāra kaji hi, shamlāk eina nathumli point akha khanimangla share sāngaiya. Chieina chi phaptāmeikhavai naongarābingwui hi rarkasang, mental health wui development hi rāpaikhavai ina athumwui stages of development hina nathumli share sāngaiya. Chieina rimeikapta ithumna stage hi angangnaowui stage hili, athumna khi darkar sā, avāvana khi miran, mamiran, mikharan, samphangran chi masamphangakha athum naoda khi shokpai chi yangrumsa. Kala stage kakhaneli naoshinaowui stage, naoshinaowui atam hiva hina age 4 to 12, ya, hiwui zingkum alum hili athum khi sāran, kala avāvana khi sāmiran. Kala kakathumali khararnaowui atam da yang, zingkum 13 to shimapān ranglakha eina tangda. Da hithāda stage kathum hi machukrumkhavai sāsa. Stage avāvali khi sāngi, avāvana khi sāmiran, kala makasā samphangkharan chi masamphangakha athumwuili khi problem rāpai kaji hi yangrumsa. Chieina rimeikapta stage, first stage hi angangnaowui atam, hi 0 to 3 years. Ina hi matāranglakha kachikathāna handout hi masamkaphang leisāla, chikha slide la masāmirarthura chieina handout hili yangmamanlakha da ithum yangrumhaosa. Paper hi masamphangrangi chikha akshi apāng khangkāmihaokila ushers bingna ngaranmiranu. Masamkaphang leisākha ya. Ushers bingna khangaranmihaolu chi, ningshinare. Chieina angangnaowui atam zingkum 0 to 3. Zingkum angangnao, naoshinao, zingkum 0 to 3 nao leida khalei avungarā zangkha akshi theingaiya, mazanglei do, or maningkha nao vaida khalei. Yang, hi atam hili khi sāran, athumwui mataimeithui kaji sākharan tarākha leiya, yang, ina katongkha mamara, akhamang hāngra chiva, athumwui mataimeikap kaji chi khi marao. Hiwui stage li athumna sāphalungki kaji or samphangkhangai hi, samkaphang or kakhui atam kajina, learning to receive, stage of learning to receive, ya. Khi samphangran, ava avāwui leikashi, care samphangkharan. Yang, athumna ringphālāk eina okathui atamna, ningkachot maleila okathui atam. Ningkachot rālala, khararnaobingna suikhuilaga ning machotngasakla, ringphālāk eina chingri eina okathui atamna. Hi sāki kajina, ya, 0 to 3 years atam hili, ning machotpaimana angangnaobing. Chieina aya Miss Lananna kahāng thāda, naovai 1 to 3 years majimana, 0 to 3, ya, naovai kaphokwui eina, chieina avungarābing, naovai leikha, nathum ning ringphāphalungra, nana ning maringkaphā katonga chi nawui naoli sāzada khaleina. Chieina 0 to 3 hiva athum ringphālāk eina okathui atam, khararnaobingli kathāda ngashik, khararnaobingli shitkasang, ya i theiakha mipā hina ili ngaranmiya, ana chirmiya, mipā hi shitsangpailei, khangachee makhalei atamna, ya. Chieina ithum mai kashap eina tangda ithum naoli hithāda sāmiakha, marakhali ithum matheimada, maningakha family kaikhali avāva busy sānaida, ya, naoli leikashi atam khami mamikharar ngavaiye. Kala kaikhashiva, avāvana ari kashaila kachungkha leipapamei. Avāva ari shai, zam mangthui, chida naoli attention manganaomirarla. Kaikhanava busy sānaida mi kateili nganao ngasakkahai. Kala nganaokhami pa china nao kathāda nganaora khala chi matheithuda, naoshinao sāhaida, thāda sāmachatmikahai. Da sākhamachat hili, aya Miss Lanla ngaira athumli, thāda ngacheelāk kahai samkaphang, maringphālāk kaji samkaphang, nganao hili samkaphang hi athum hi naoda rarkakā tharan hiwui sākazila lei. Chieina katonga khangachee katonga china sākazi lei kaji maningmana, kha ngacheena kahai, thāda athumli sākakhui ngavaiya ya, ithumna sāmachinna kahai, maningakha naovai leikha preiva china thāda maringphālāk kaji, wukhananglāk kahai samkaphang chi, chiwui impact chi athum naoshinao leikhava matheimara kha, aya Miss Lanlana kahāng thāda, zingkum 14 kākahaiwui thili, athum chiwui sign, chiwui effect chi theiphalok haowa. Effect chi kathāda theira, nao china leikashi masamkaphang, masamkaphang nao china teenager kākahai atam tharan kathāmarao, leikashi phāra, ya, leikashi, yaron ngalā leikashi phāthuihaora. Kala chimang maningla athumna leikashi chi masamkaphang tharan, athumwui ringkaphā phākhavai da, drugs lila, ari arailila, athum social media lila, chili addiction chi chili rāphok kahui chi kasāna. Chieina zingkum 0 to 3 hiva important sānai, ithumna mai, naongarābing, ithumna khanganaoli athumwui khi mizāra, nutrition, phasā mathākhavai chila sāphalungra, kala chimang maningla, rarphok kahai kha tuila tammiphok hao, ithumna lairikla tammiphok hao, chila important sānai, kha ithumwui mental health or socio emotional development liva athum important sāmeithui kaji hi ithumwui leikashi, ithumwui care khami, kala ithumwui leikashi chi athumna samkaphang chi darkar sāmeithui 0 to 3 years chili ya. Chieina ithumna chi focus sāmisa hiwui zingkum hili. Chieina stage kakhane ya, ara zingkum 3 ngawo theiphok, zat theiphok kahai, zingkum 0, zingkum 4wui eina zingkum 12, zingkum 12 hi thāda teenager makāchaoranglaga chiwui zingkum hi atam hina athum khi darkar sāmeithuimarao. Ya, lairikla tamra, lairikla pāra, kha important sāmeithui kaji hi khi stage khala jiakha khalatta yangkasang atamna. Taking care of self, ya, athum khalatta ara, i hi ningchānga, i hi sāngaiya, i hi sātheiya da phākaphok atamna. Ya, kala, chimang maningla kachot kachāng kharā tharan masākhangai atamlila athum, ithum avāvana support sālaga kachot khāngkhuilaga chi train kasā atamna. Ya, kala chimang maningla, oh, iwuili hi sākathei leiya, iva hi sāngaiya da khalattawui confidence build sāmamanda, self awareness leimaman kaji atamna. Ya, chieina avāva ngarānna khi sāmiran hi atamli, avāva ngarānna athumli opportunity, ya, opportunity mira, athumli khararchan sāmira, athumli, aya ma'am Chonchonnala example share sāpapamei, ana naobingli kathāda khararchan sāmikhala kaji chi ya, chi naobing darkar sānai, ithumna lairik pālu or thāda complain kasāpa, nagging kasāpa maningla ithumna na kathāda lei, chi kathāda lei da khararchan sākhami, nganākhami hi athum darkar kasāna zingkum hili ya. Da nganāmilaga chiwui athishurda, oh, inaopa hi sports li ningsangnada lei, music li ningsangnada lei, kathāda ina thāda opportunity chungmei chi mira da ya. Eina ithum naoshinao kachungchangna hi atam hili explore masāthurakha teenage kakā tharan athum khi sārakhala, khi ningchāngkhala chi makathei, identity wui crisis, identity wui issue naongarāli kachungkha leiya. Chieina hiwui stage 0 to 4 to 12 hi akuingatok sempaimeithui kaji stage na, tamkhui theimeithui kaji stage. Chieina ithum avāva kashap eina tangda naoli focus sāki kaji atamna hi atam hi ya. Ithumna opportunity mira athumli, school la kāngasakra, school kakāmang maningla ithumna shimlila ot chi sāngasakra, da chi athumwui tamda khalei, shida khalei hiva lairik school li khavāmangna tamkakhui maningna chila, avāvana khararchan sālaga shimli awui duty leida khalei, or ngasotnaobingli athum interact sāda khalei saikora hi awui katam kashili zangda khaleina, kala awui mental development li important sāmeithui kajiva akhalatta develop kasā atamna jina. Chieina avāva ngarābingna stage li ithumna saklāk eina khuimisa. Kala ina theiya thāda yangkhavāli ithumwui avāva ngarā hi naongarāli leishisera, maleikashi maningna. Kha ithum maleishi katheila ngavaiye. Chieina zingkum 4 to 12 hi important sānaiye. Chieina ithum malung ringnaiye. Malung ringnaida marakhaliva ithumwui tuila, chānhanla, thāda khalāke. Kha ina hāngngai pava, hiwui stage hi tender sāmeithui kaji. Athumna khanganā, kashā, kathei katonga absorb sālaga, yang, khuisangda khalei atam sāhaida, nana matuida khalei chi naopa chili kathāda rarsangngasakda lei. Nana tui kahāng china nao chili khangkāmida lei ka, khangtāmida khalei. Ya? Athum hi atam hiliva identity hi build sāda leida ithum athumli tui khamathā chi tammiki kajine. Eina thāda kahāngla mahāngngaimane kha ithum avāva thāda ina hāngshokki kaji chi ila tannai kha ithum theiserda khaleine, avāvana naongarāli example sāda mangkhamu nao, ya, kuingatok makazangda, hiva na naoli chida hāngkhami chiva, nava, iwui nao hi nava mangkhamu naone da kahāngdai, kha nawui intention va chi maning chila, nava leishinaida, lairik themngasakngaida, ya, thangmeingasakngaida kahāngla, kha nawui tui eina nawui intention chiva ngateihaila, ya. Chieina ithumwui naongarābingva ithumwui intention matheimara. Ya, kala nana nao chili chākha thāda strict sāda sāshida tui khada hānglala nao chiva nali leikashi masuitālākmara. Kha ava akhalatta leikashi suitāhaoki kajine. Akhalatta self confidence pa hi manghaoki kajine. Chieina zingkum 4 to 12 hi ithum saklāk kahai athumwui developmental stage li haksangngailāk kahai, haksang theilāk kahai, tamkhui theilāk kahai atamne. Chieina kashap eina tangda ithumna khararchan sāmi, opportunity mi, ithumna, for example, sā athumna lairik mapāngaimane kaji hila, thāda marakhali ithum avā, avāwui einala rāye, ithumna thāda shim chi amei maphākhuila, thāda pam, laga lairikwui thāda athumli pāngai khavai, sheba pam thāda masāmi chikathāla kachungkha rā jine, kala ithumna marnada nagging sākahai, chiwui ngachang kachatla nao hi rāye, ya. Thāda chieina ithumna naoli kathāda motivate sāmira khala, kathāda build up sāmira khala, kathāda khangkāmira khala, kala khamathā chi kathāda athumli tui eina mizāra khala kaji zingkum hili focus sākhavai sāse. Hi athumna darkar kasāne, ya. Chieina stage kakathuma pa, ya, last stage, zingkum 13 teenager wui eina haophoklaga, shim mapanranglakha nao. Athumwui darkar sāmeithui kaji hi khikhala jiakha, mai ina thang kahāng thāda darkar sā tarākha lei, kha ithumwui socio emotional development, mental development liva darkar sāmeithui kaji hi, atam sakkhali mi khanili yangkasang or yangsang kathei kajine, ya. Taking care of two people simultaneously, ya. Meaning, ara nganuida leilakha leikashi hi samphang kahaine. Chiwui thili akhalatta care kakhui, akhalatta phap katā, akhalatta sākathei theiphok kahaine. Chieina ara rarmei mamān chieina imang leikashi samkaphang maningla, imang care kakhui maningla, mibingli care khui kathei, mibingli phaningmi kathei, hi awui part of mental health development ne. Chieina nathumnala theira, hiwui stage, teenager kāphok kahai atamli, kathāda, ithum usually avā eina avā, ava avā kala teenager bing hi problem leizarlāke, ya. Thāda khiwuivang eina da, athumwui khi darkar hi ithumna matheimithu chieina athum ithumli thāda rebel sāngai, ithumli ngaishingai hi leikahaida. Ina thang kahāng thāda, athumwui darkarva athum khalatta care khuimang maningla, mili khuimi kathei. Chieina ithumna mili care khuimilu majilala, athumva khuimi khangai hi athumwui nature li zangkahaine. Chieina nathumna theira, athum hi ngasotnaobingli ngasotngainaye, ya. Peer bonding, thāda avāvali maleikashi thāye, shimkhurli maleikashi thāye. Chieina ithum marakhali avāvabingna, yo, inao hi mangthuiki jire, shimkhurli, shimlila ungpam mangava, ngasotnaobing mangli ngasotzat, ya, thāda mai ithum khayangva yangmi phalungra, ngasotnao khamathāli ngasotzatda leika, kali khi sāzatmeida leikha, kha athumwui darkar kasāwui vangne, ya. Athumwui nature li peer bonding, ngasotnaoli ngasolaga, athum socialization sālaga, athumwui social skills hi develop sālaga, athumwui mental health la develop sā, athumwui socio emotional development la develop sālaga, hithāda rarkasang hili darkar kasāwui vang athumna chi kaphāne. Chieina ithum avāvana chi theikhami phāye kala chiwui athishurda athumli support sākhami, ya, chi athumnala chi ningkachangne. Chieina chimang maningla, athum, ithum zingkum 0 to 4 to 12 hiwui azingchang paliva, avāvana mathālāk eina yangsangmi, control sāmilaga kasā atamne. Kha hi kākahai atamliva, athum independence hi ningchānglāke. Chieina ithumna hi sāphalungra kajipa chi maningla, athumwui ningkachāng, athumwui preference. Yang chieina ara ithum thotla ngacheina, ngateina haida marakhali athumwui sākhangai chila mamachukvārarmana, matheivārarmana ya. Example sāda ina arui ot sāda khalei hi, ishāvā eina ishāvāli thāda tarākha explain sākahaina, kha ani thāda arui eina tangda, ani thāda phaptā chithā, phap matā chithā ya. Da chithāda khaleina ithumwui situation hi. Kha chieina ithumwui naongarā rarshokra da khalei naobing hila, mashoila athumwui rarsang khamamān chili ithumla thāda matheikhavā kachungkha leisāra. Chieina ithumna matheivāmada chiwui khangachee eina, ina katheipa chi athumna sāphungra chipa chi maningla, ya, athumna khi ningchāngda khalei chipa chili kathāda ithumna support sāmira, kathāda katommira, kathāda seihā sāmira, kathāda nganaomira. Da chi athum chi ningchānglāka, athumna hāngda, aruihonwui thot hi, ithumwui Ukhrulli-la thāda mai, kha thāda city li pamkha competition, pressure hi marana yang, da mashoila ithumwui naongarābingla school li khavā tharan, athumla competition kachungkha face sāda leira. Yang example sāda ithumwui exam system, exam li marana focus sāya vāvang rāla, first khipāna khui, second khipāna khui ya, chi thāda rank top 10 li khipāna zang, thāda mark li focus sāna kahai hi, kala naowui sākathei kateipa chi matheikhami kharar, yang kala chieina, ithumna athumwui pressure hi ithum maphap matāmirarmana. Pressure point hi kachili khala ithum matheimana ya. Kha athum pressure va feel sāda khaleina. Chieina ana shimli ungkapam tharan, nali ngasokapam tharan, kayākhana shimli pamngai khalei khalei naongarābing ya. Shimli kapam tharan, ya, chingri kahai, i khalatta thāda relax sālaga, ning chingri eina lairik pākhui kapai, or ning chingri eina pikhui kapai, ngasāmkhui kapai apam ngasāda leika, ya, tension markhamei akha apam ngasāda lei khala. Chieina ithum katonga naongarāli, athumwui mathālāk eina mental health hi develop sāngai jiakha, ithumwui shim hi athumwui vang safest place, ringphāmeithui kaji, relaxing sāmeithui kaji shim ngasāphalungra. Chieina ithum avāvana chi kathāda sāmira khala chiva nathumna theida khaleina ya. Apong kachungkha eina sāmipaiya kha main importance va, ithumna theimi kajipa va naongarābingwui pressure ithum matheivāmirarmana, athumna khili tension sāda khaleili matheivāmirarmana. Kha ithumna phaptākhamipai va nao hiwui darkar ina sāmishappai awui shim hili pamda leilakha va iwui sākathei hi, hi eina ali ngachonmipai kaji hi athumna ithumwui support, encouragement, seihā kasā sheba hi darkar kasāna. Da hithāda stage kathum hi khaleina. Chieina avāvawui stage la leiya, yang chiwui thili avāva stage kahaora. Eina, chi, thāda avāvawui stage la kateonao share sāngaiya. Avāvawui stage hi khi stage khala jiakha, chikatlaga naongarāli yangkasang china, sacrificially taking care of children, ya. Chieina mai, ithumwui avāva ngarā hi kachungkachāng sacrifice sāmi kachangkhatta. Thāda maleilala yang thāda tandina ngarankhuilaga naongarāli lairik tamkhangasak hi kachungkha theipapamma. Chieina ithum sacrifice kasā hiva thāda avāva nathum sāmilākda lei kaji theiya. Kha shimkhur akha khanili thāda ngatei hāngngaina khaleila theipapamma. For example, sāda aruina stages hāngda kahaibing hili, nganuida leilaga athum khalatta leikashi samkaphang, kala maningla athum khalatta care kakhui, ya, kala avāvabingvana care khuikhami, sacrifice sākhami, kha shimkhur kaikhali, ya, avāva maphākhuithuda, naona avāvawui role ngareokahai chila leipapamma ithumwui ramli ya. Da hi naowui vang sāzimeithui kaji awui rarkasangli, matailāk eina awui mental health li sāzimeithui kaji akhana. Ana masākharan, avāvana sākharan, chi ana sāthuikahai, avāvana masāmithuda, upai maleithuda, leikashi samphangranli, avāvana leikashi mamithuda, avāvapali ana care khuithuikahai, apali, avāvapali apana leikashi mithuikahai. Ya, ava chieina leikashi chi khikhala mathei chi. I khalatta kathāda care khuira khala chi matheithuki chi. Ava, avāvabingpali care khuithuimi, mithuihaida, ya, chi darkarpa chi leida, chieina ithum kashap eina tangda hiva masāmikhavai sāsa, kala nao khanganao or nao thāda ithumwui naongarā, iramwui naongarā hi, avāva iwui naomangli khanganao maningla, ithum Vareshi sāda, ithumwui ngasotnaobingwui shimkhurwui church akhawui naongarā hi katonga ithum nganaorana, ya. Kala avā akhana nao akhali amang manganaoshapmana, chieina khangazan khalei shimkhur chilila ithum ngachonmingaroksa, ya. avāva leishi maleimirarkha ithumnala leishimisei nao chili. Chieina avāva mang maningla i kathā achon ngarā, amei ngarā, brother sister bing ithum katongkhawui role la khaleina nao, khanganao hili yang. Da hithāda shilāk eina ina stage kathum hi nathumli share sāngaina, naongarābingwui mental health development li kathāda ithumna ngachonmirakhala yang, rimeikapta 0 to 3 samkaphang atam, ithumwui leikashi samkaphang atam, ithumna mikharan. Age 4 to 12 naoshinaowui atam, khalatta yangkasang care kakhui atam. Kala zingkum 13 to shim mapanranglaga hina atam akhali mi sakkashi, amang care kakhui maningla mi kateilila care kakhui atam hi, hili kahāngna. Chieina hithāda main sāda apong kathum hi eina ithumna ithumwui naongarābingwui mental health development li support sāmipai ya. Chieina nao example sāda zingkum 0 to 3 ya inaoli mathāda maleishimithura, chieina ara kathāora zingkum kānhaira ya, kaikhana ngahānsālapai. Chieina kānhai sālala aruila mipai ya, ithumwui mikumo, ithumwui brain va, ithumna rewire sāpai, ithum develop sāpai arui eina tangda. Chieina anytime nana nao, nawui naona react behavior thāda masākhangai kasā tharan, athumli khayākha ngasak or khangachee khangasak or maningkha thāda nagging sāpa maningla, inaona ili kahāng makhanganā, inaona yaothuishon kahai, inaona lairik mapākhangai hi khiwuivang khala chipa chi ngahānmilu. Kala khi darkar leida inaona hi sāzatda khalei khala chipa chi ngahānmingasakngai ya. Ithum, athumva, athumna kasā chili react masāla, khiwuivang eina hi sāo, kala khi darkar khaleiwui vang eina inao hi sāthuikahai khala, kala chi ina kathāda awui darkar pa chi ngarumsangmira khala chipa chi sāngasakngai, kala chithāda kasā tharan mashoila athumwui mental health hi arui mamathāda leisālala mathāungkashap, mathāungshapra. Kala ithum mahuinārang kajibingwui vanga, yang, ithumna stage wui athishurda athumli mathālāk eina horzakta miran chi khami tharan, mashoila naongarābingwui rarkasangli mathālāk eina rarkāra kaji hi hāngngaiya. Da, hithāda sāda ina shilāk eina naongarāwui mental health hili teokha phaptāmei khavai, kala avāva akha sāda athumli ngachonshap khavai stage kathum hi ina share sāngaina. Chieina hi makupsang chaoranglaga session part kakhane understanding my spouse pa hi matāranglakha ithum arui ina handout mikahai hili page side akha hili shimkhur kala avawui, ashangvawui ot ngarutda box box eina isangkahaibing hi akhashi pāyangmilu. Laga pāyanglaga as hipa hiva i kasā phāra akhamangla, yang, machukmilu. Kala ithum group hi mi kathum thum eina group sākhuilaga share sāngaroksa. Iwui vang hipa hi kannāna lei, hipa hi list hili mazangsālala, nana nao khanganao kharāli, as ina hithāda sākha ishi nao chi hithā ngacheihaoda hithā leisākhala share sāmingaroksa, ya. Chieina ava hi akha rāzangda khalei, aja nathumwui experience hi kapai maningmana, chieina share la sāngaroksa ithum, ya, akha eina akha, chieina minute atam masāngluisa, thāda kashakhamang minute thāda kathum jihaorali, mi avana minute avava khuilaga ithum share sāngaroksa, thāda iwui vanga hi point pa hi, hipa hi aja meeting hi kupailaga hipa hi ungsāngaiya, or hipa hi ungsākha phāra kaji hi. Yo, chieina minute kathum, ithum mi kathum thum eina thāda khaikhuilaga khararchan akhashi sāngaroksa, nathum ngaso kapambing eina, ya. Ningshire, avangarā, avāngarābingla, ajava sāpai shija nathumwui einala kateokha nganāngaiya. Kha thāda ithumwui setting pa hi teokha pharak kataoda nathum akha eina akha share sākhangarok chieinala nathumla tamkakhui samphanghaira da shitsanga. Chieina nathumwui conversation hithāda share sākhangarok hi, hila ashama shokhailakhala sāmingaroklu. Hithāda samphang khangarok hi aman saklāk kahai atamna yang, avangarābing samkaphang. Chieina ithumwui resource person ojā ngarāla kachungkha leidalei, athumlila nathumwui question leikhala rāngahānmilu, ilila ashamala rāngahānmipai, ina arui thāda share sākahai hili question leisākha yang. Chieina ara ithumna ithumwui kakhane part of the topic, ara naongarāwui pa hi haisāhailaga gaharangarāwui hi yangrumkhavai sāsa. Chieina ithum saikora akhashi nganingkashila. Okay, ara ithum mi katonga nawui partner akha phākhuihaolu. Yo, nawui partner akha. Mi khanini, ya, partner akha phākhuihaolu. Miss Ningzing ini partner sāra. Chieina partner akha phākhuiserala, chieina partner akhana zat sāhaoki kaji. Partner akhana han, ya. Chieina decide sāhaolu, khipāna zat sāra, khipāna han sāra. Chieina, ya. Okay, zatbing chākshi pāng khangam miser yangla. Okay. Ara hanbing chākshi da. Hanbing chi, okay. Chieina ara zat eina hanbing hi hithāki kajina. Hithāda pamngarokserhaolu ara. Hithāda side by side, elbow by elbow, ya. Chieina ina mic li zat han, zat han, zat han da hānglaga zat da ungtangakha, ina zat kho, zatpa china hanli tukki kaji kho. Yang, laga hanpa hina yamkhavai sāki kaji kho. Yang, ina tukkhuikha ina yuikahai. Ana yamshaphaikha ana yuikahai, yang. Chieina round kathum sāra, makhayuipa china khayuipali massage sāmira, ya. Chieina, okay. Ready? Zat, han, zat, han, zat, zat, han, zat, han, zat. Okay. Round one, khipāna yuira, ya? Ara round two, zat, han, zat, han, zat, han, khai, sā, zat, han, zat, sā, khai, zat, han, zat, han, zat, han, zat, han, zat, han, zat, han. Okay, last round, last round. Point chākmilu, khipāna yuilei khala. Zat, han, zat, zat, han, han, zat, zat, sā, sākao, khai, squash, zat, manuisā, manuizat, zat, khai, han, han, zat, han, zat, zat. Okay, ningshinaira, arui makhuibing chi massage sāmipaira, khayuipali. Kala pammiserlu, ya. Ngathor han shaiphālāk eina shaikhuilaga, zākhuilaga, rāserda leira da shitsanga. Ila ringphālāk eina ishi women pashina hāngmi sāda, ringphālāk eina ashiwui sā chi sākao hāngmi jing sāna wo, shimna da hāngmida, hāngtheina hāngmida, zākhuilaga kharāna. Chieina zatmang zāshi ja, or hanmang shaishi ja, phakazā maringphāmarao. Maringphāmana ya. Kala zat chila, zat hi mararai da tara kachungkha sanglaga hānga. Kala ngatar thenglaga khareilaga chikha zākaphāna. Or maningakha sākao hi machi sanglaga, kasā thei sanglaga, tomato sanglaga hāngkha shaikaphāna. Da chiwui kathāda sākha awui makun chi theilaga, awui darkar chi theilaga, kathāda hāngkha shaiphāra khala da hāngkhuilaga khangarum tharan shaikaphāna. Ya, chieina ithum preikhar kasā hila chithāi. Ya, maningla preikhar, zat han kathāna. Chieina agahara ngarāwui makun, or preiva ngarāwui makun, ana khi ningchāng, ali khi sāmikha ringphā, ina khi ningchāng, ili khi sāmikha ringphā, chi matheingarokkha lamtingngai, ya, ithum preikhar kasāla. Kala chili maringphā khangarokla shokpai. Chieina arui session pava ithumna zat han hāngkathei thāda, ava ngarābing zat han hāngtheinai, hāngkathei thāda, gahara ngarālila kathāda phaptāmilaga, athumlila, athumwui mental health li ngachonmipaira khala kaji hi yangrumkhavai sāsa. Chieina understanding my spouse jiakha, mai main sādava gahara ngarāli focus sāra, kha gahara maningsālala, thāda in general, mayarnao katongali applicable sāpai, ithumwui avāva ngarā, ithumwui amei ngarā, apā ngarā, ithumwui naomayara ngarā, katongali applicable sāpai ya, ina arui share sāki kaji. Chieina, ina nathumli question khangahān akha sāuke. Athumna hāngda, shanaobing hi emotional sāmeikhare ji, chapmayar charnai ji. Chieina nathumwui kaphaningli mayarnaobing hi emotion maleimarao, or mayarnaobing hi wukkakhanang, or maningakha khangachee, or maningakha malung kharing hi maleimarao do. Mayarnaobing eina akui khanuk lei ko. Yang, athumna hāngda shanaola, mayarnaola emotion hi katongkha leiya, laga katongkha feel sāya. Kha, ithumna express kasā, ithumna deal kasā, ithumna process kasāli khangateina. Chieina, ithum ngalānaobing or shanaobingli ithum emotional sāmeiya kaji khiwuivang khala jiakha ithumna expressive sāmeida kasāna. Chieina mayarnaobing expressive masāmada athum as ningchot maleidalei mara ikharava, ava imang ningchot kapam thai, yang, chikathāla ngavaiya. Kha mayarnaobingla ningchotda athumwui kachot, athumwui stress, athumwui maringkaphāla kachungkha leiya, kha ithumli share masāmimara kachungkha changna, yang, kachi khala, khiwuivang khala jiakha, ithumwui brought up lila zangser kahaina, ithumna naoshinao leilaga, mayarnaona chap mayarnaya, yang, ngalānao thāda da, athumli emotion hi show masāngasakna, athum emotion sākha weak sānaya da athumli chipatda ithumna, yang, da chieina ithumwui socialization lila, chiwuivang eina, kala athumwui nature lila, athum mathāda processing hi chaka masāmana emotion hi, yang, athumna just bottle up sāhailaga, thāda chili ot kateipali sāthuihailaga, problem solve sākhavai pa chi sāthuihaowa, yang. Da, main thāda ithumna kharangarāwui kachot matheivāmirarsai chilala, thei, akhamang theikapai chiva, ikharangarāla chotda, ina kachot thāda, yang, imang machotmana kaji hi phap tāmisa. Kala chieina ina da understanding my spouse hi kathāda sākha avangarāli meaningful sāmeithuira, or kathāda khiwui pong eina khuirākha phāmeithuini khala yang da kaphaning eina ina hiwui vang da prepare sāmanlaga Ukhrulli leida khalei avāvangarābingli, cho ishi hithāda conference leileiya, chieina iva nathum mayarnao kathā khala matheimana, yang, chieina nathumna hāngmilu. Avangarābingli khi hāngngai khala, yang, avāvangarābing, nathumwui ningkachāng khi leikhala. Avangarābing, ithum nathumli leishilāka, kha marakhali nathumna ningkachāng makathei vang, ithumna sākhami chi maleikashi thāhaowa. Ya, chieina chili ithum problem la leihaowa, nathumlila kuisāmei ngasaka, ithumla kuisāmei. Chieina avāvangarābingli khangahān kasāna, chieina avāvangarābingna mathālāk eina response sāmiya, ya, kaikhaliva thāda text masātheithu thāda phone einala sā, kaikhaliva thāda vālakhala vāsamphang, kaikha kachungkachāng paliva thāda ina question chi WhatsApp li sāmilaga athumna chi response sāmiya. Chieina athumwui response katonga chiva nathumli detail eina share va masāmirarmara, ya. Kha ina thāda nganākhuiserlaga summarize, ya, summarize sāmilaga hāngmika. Chieina point la chungnā adala mahāngmika, malaiserhaora, ya. Chieina thāda darkar sāmeithui kaji athumwui chi ina, darkar sāmei, athumna ningchāngmeithui kaji, darkar sāmeithui kaji khani share sāmika. Yo. Chieina, firstly, athumwui ningkachāng hi khikhala jiakha ina athumna mida khalei answer bing chi pātāmika, laga hi point akha eina hānglu chi khimrao kaji hi, ya, athumwui ningkachāng, athumwui darkar chi khimrao chi nathumla machukyanglu. Chieina athumna ningkachāngva, athumwui answer lāko hi ina mangacheilāk china thāda, tui chi exact shi china. Chingri kahai khuirākhami, ya, preiva, Vareli kathei, Vareli leikashi, hi kachungkhana hānga. Khangahui, tui makakhā, mai khayākhami miwui mangāli, hila kahānga. Phaptākhami, katomkhami, seihā sākhami, seihā sākhamila kachungkhana hānga. Wisdom, knowledge and advice, nathumwui thangmet, advice khami, ya, ili shitkasang, ili trust kasā, problem share kasā, ili khangachon, ili correct sākhami, khavāt hāngkhami, care khuikhami shimkhurwui vang. Ya, hi part akha ko, part kateila rāsāra. Da hibing hi nana nganā yanglaga athumwui main darkar chi khimrao. Ithumna theiser kaji, mi katongkhana kathei, kha thangthangwui kharing kharakliva masākharar, khayākashi kala khayākhami, yang gaharali athumwui darkar sāmeithui kaji chi hina. Chieina athumna khayākashi milu, khayākhami hi ningchānga da mahānglākmana athumwui response li. Ya? Kha athumwui darkar, athumwui ningkachāng hānga. Kha ningkachāng darkar khaleiwui vang ningkachāng, darkar khaleiwui vang ningkachāng khaleina. Ya? Ithumna zat kathai or rikachang hi khiwui vang da, zākhangai, mangkhangai khalei hi. phasāli vitamins, minerals darkar sākahai vang dala ya. Chieina athumna, oh, ili mamaishi khangasak, ili ngachonkhami, ili shitkasang ningchānga kaji hi. Hiwui kathukka darkar kasā chiva khikhala jiakha khayākshi khayākhami. Kala athumna kahāngmang maningla hi research, lairik kathembing, kapābing, relationship study kasābingnala top need. Mayarnaowui darkar sāmeithui kaji hiva, ithum preiva ngarāwui eina khayāshi khami, khayākhami hi darkar sāmeithuiya. Ithumna masi kharing, masi darkar kasā thāda, athumwui mental wellness wui vanga, ya, shimkhurli chingri eina okthuipai, okthuingaiakhava, hi athum darkar kasāna. Chieina, preikharwui problem khalei atamli, ya, agahara ngarāli, khiwuivang eina problem leihao, kachungkachāng gaharana hi hāngra, ipreivana ili khayā mashimana, ya. Kala preivabingli ngahānkha preivabingna khi ngahānmarao, igaharana ili maleishimana, ya. Da ithumwui darkar hi ngateiya wo. Chieina, achiva understanding my spouse, ya, chi sāhaida thāda preivabingwui eina haophok haosa, ya. Ithumna khayākashi gaharali makhami tharan, gahara ngarāna ithumli leikashi chi mamingaimana, ya. Athumna, ithumna khayā makashi tharan, athumnala ithumli maleishimi. Chithākha ithumla marmeida khayākashi mamingaima, chithākha athumnala leikashi chi tāngaitao, ya, tanhaola. Da chithāda ithumwui problem, relationship li problem rāpai, kala ithumwui shimkhurli makaching hi, hithā, hi samphatkahai, ithumna theiching kaji hi, hi einala rāpai. Chieina aja meeting va, khikha thāda, hi topic hi thuklāk eina mavālala, himang phaningmishi chiakha, nagaharali kachungkha ngachonmira kaji hi shitsanga. Chieina, athumli thāda khi, inala second question va athumli, khi sākha thāda, napreivana nali kathāda makhayāshikhala da mangahānna ina. Nathumli khi sākha thāda nathumli irritate sā. Preivana khi sākha nathumli malungvāt ngasak da khangahān ngasāna. Chieina athumna kahāngva, ipreivana i chotlāk eina shim unglaga, shim makhaotot eina leikasā. Or maningakha awui ot problem chi, ina hi masāmimana kaji complain kasā, chili tanmeida maleimana da hānga. Chieina kaikhanava, ina sāda khalei chili khet kapam, ya, ana kasāla maning ina chotlāk eina sāda khalei chili support mamila khet kapam, hi iwui vang thāda irritate sāmeithuiya da hānga. Kaikhanava ili mashitkasang, ili trust makhami, kaikhanava tui kakhā, ya, tui ithumwui preiva ngarāwui chānhan lāhan makhaung hi iwui vang sāzalāka, ili ning teongasaklāka da hānga. Eina kaikhanava miwui mangāli maishi khangasak, hila thāda awui vang chotlāka, preiva ngarālila thāda thanphungki kaji chi chotnai, khi hāngshoknikhala kaji matheimada. Da ya, da athumwui reason bing hi yangserkha complain kasā, kakhet, ithumna criticize kasā, athumli maishi khangasak katonga hi, athumli khayā makashi ot sāsera. Ya, da chieina, thākha kathāda khayāshira, or ya, kala khiwuivang eina ithum khayākashi theitheilala mamirarthu, kaji hi ina thāda shamlāk eina point mati nathumli share sāngai, nathumnala add sāmamanlu ya, kha iwui shong eina point mati, rimeikapta khayāshi khami hi ali khayākashi mishon kaji condition maleila, ya, giving him your unconditional respect and honor kajina. Ava ngarābing, ithum khangazan masākathei tharan, gahara ngarāna ithumwui masākathei, ithumwui yonkahai chi yangphinmilaga leishi khami tharan, kathā maringphā, ringphānai, ningshinai ya. Chieina chithākhamei eina gahara kaikhana khi ningchāngkhala chili athumla hi hāngchangda, i kayākha ngazansai jilala, ipreivana leishi khami chi iwui vang pangshap kahak khalei da hānga. Chieina, avāva akhanala hānga, awui mirinli chotmeithui kaji atamli, ngazanmeithui kaji atamli, apreivana ali leishimi chi. Chiwui vang eina a arui mathālāk eina mission otli sāshapda khaleina kaji hi ana khararchan, awui message li ana hāngrāmiya. Chieina ithumna agaharali, ithumwui khavāt khangazan kachungkha leisālala leishi ngasakkhangai thāda, agaharawui makakashung kachungkha leisālala, agaharana ili leishi khamang respect mira, chipa chi maningla, igahara sāhaida ana ili maleishilala, leishilala, ina sāngasakkhangai chi masālala, iwui expectation chi makashunglala, ali khayākashi mishon kaji hi Ithum mishonshap khavai sāsa, khiwuivang khala chiya, a hi darkar sālāka, ya. Chieina avāvabing kathā mamashung leikhala, ashamala nathumna, napreiva ngarālila, thāda hi discussion sāmilu ya, athang ina hili hāng, ithum session khuikahai hi, awui chi chipa chi mashunga. Oh, hipa hi mamashungnamana, hithāki kajina da nathumnala pharon sangmilu. Chieina arui exercise akha sāhaosa, ya. Chieina nathumwui handout lila ina space mile, ya. Nashipāli nana khayāshilāk kaji maram kathum machukyanglu. Yo. Chieina pen kasingbingna kapitāmilu nawui handout chili. Minute akha. Yo. Nashipāli nana khayāshilāk kaji maram kathum machukyanglu. Chieina avāva ngarābingnala, nanala napreivawui, put yourself in your wife's shoes, ya. Ipreivana ili khiwuivang respect mimarao khala chi machukyanglu, laga kapiyanglaga, ashama shimkhur tharan, thāda share sālu, mangaraichā sāni khala, ya. Da napreivavang exercise sāmiyanglu arui hi, ya. Chieina ithum katonga maram kathum machukyangsa. Minute akha. Okay, share sākupaira da shitsanga. Chieina ara nathumli ina secret akha reveal sāhaoki kaji, or maningakha magic formula akha miki kaji. Yang, agharali kathāda leishimeira khala kaji. Chieina magic formula hi kachiwui eina rākhala jiakha John Gottman da, ana zingkum kasāngkha couples bingli study sāhailaga formula hi phākashokna ya. Chieina formula hi khikhala jiakha 5:1 kajina. 5:1 ya, five phangā, laga akha kaji ko, phangā akha. Chieina ava ngarā nathum, gaharali malung khavāt mangavā. Ngavai yang, kayā mashingai ngavai yang, chi atam tharan na khi sāra khala kaji ina hi miki kaji ko. Chieina nathum katonga malung vātnai ka kathā, hi mathā. Chieina hithā sāra katonga. Ya, malung vātnā kahai ko na hi nashi gaharali, chieina complain sāngaina kahai, ali khetngaina kahai, ali tui chi hāngshokngaina kahai, ya, chieina nana hi sālaga, ya, i gaharaliva, i gahara hila masāmi ina sālu chi, khanganāla manganā kathei naolila mayangsang chon, ya, chi hāngki kaji ko, chi hāngkup kahaiwui thili, release, ya. Sākahai ko, release sāhailaga pāng hi kayākha? Phangā ya, phangā. Thālala, ara nashi gaharawui kaphā phangā phaningki kaji ko. Ya, i gahara thālala ili ngachonmichinga, ya, ili khi mamaida, nathumna phāhaolu ya. Chieina, anytime na malung khavāt tharan, maringkaphā tharan, hithā khuilaga, ya, na maringkaphā chi, i hiwui vang maringkaphāmana, kha thālala i gaharawui vang hi ningshi, ningshi, ya. Da hi kachangkhat proven science lā ko, ya. Chieina arui nathumna kateonao exercise kasānao chinala, kathā na gaharali maleishimei. Leishimei ya. Da chieina kachangkhatna wo hi. Chieina ithum ngalānaobing emotional sāmei chi chi hina wo hi. Kateonao thāda maringkaphā leiakha, chipa chimangli focus sāhailaga, gaharana kayākha leishimi khala chipa chi malaikahai ngavaiya. Chieina chi mamalaikhavai exercise hi sāra, ya, ithumna maringkaphā tharan. Chieina chithāda rimeikapta agaharali unconditional respect khami ya, kakhaneli awui sākhangai, awui ot sākhangai, ot ungshungda maikhayā samphangkhangai, chili kakatom kajina ya, appreciating his desire to work and achieve kaji kasāna. Chieina mayarnaobing kachungkachāngna ina question kasā atamli iva ngalangzarnaiya ya. Chithāda hāngsāra, iva ngalangzarnaiya. Da hina khi kahāng khala jiakha, ot hiva athumwui big part of their identity ya. Athum ot sālaga chili success kasā tharan athum ringkaphā samkaphangna ya. Chieina ithum ava kaikhana i gahara ngalangzarnaiya, shimkhurlila atam spend mamirarmana ya. Da valid va valid reason na, kha awui priority va awui vangna otna. Ithum avabing vangna kachungkachāngva family hi priority na. Da kala ithum achongthang opening night li Tharmichonnala theme maikahaili hila kateo zanghaira, Varena purpose ya, mission khami hi mayāsanglaga multiply and bear fruit kajina. Da bearing fruit. Varena Adamli kasemwui purpose mission, awui first mission va Eden hi yangsanglaga, ya, tend sālaga, chi awui mission na, chieina awui nature li va ot sālaga, a ringkaphā, a satisfaction sākakhui hi awui nature li khaleina. Chieina agahara ngarābingli ringphāngasaksa, athumwui mental health li ngachonsei jiakha, athumwui ot kasāli katommi kajina ithum ya. Chithāda sākha athum ringkaphā hi samphangra. Athum ringkaphā tharan, naongarālila spend sāmira. Ithumwui love language hi ngateiya ya. Chieina avāngarābingli, nathum preivangarāli kathāda leikashi hāngchitheikhala, chi khangahānna. Athumwui response chi, ithum preivana ningkachāngmang chi. Athumna hāngda preivali atam khami, khararchan sākhami, sheba sākhami, da zangzar jila, kha athum iwui ot kuppailaga, da katongkhana hānga, ya. Iwui ot kutommilaga, katai katongkha chi ipreivawuina, ya. Ithum preivawuiva, ithumva family na darkar sāya jiakha ithumwui ot katongkha horshappai, ya. Ithumwui nature. Varena Adamwui helper, awui family li help sālu kajiwui vang eina ithumwui priority va family shonna, kha avāvangarābingva athumwui ot hi chieina, na kharali ringphāngasakngaikha awui ot chi success sākhavai katommilu. Kakathumali, awui kathān khangai chili katom or katom khami ya, appreciating his desire to lead kajina. Chieina gaharangarā mathāntheilala, ya, nana thāntheimei kaji thālala, ya, ithum preigahārwui relationship liva, agaharana thānchonna, agaharana hetchonna, ya. Mai, ithum office li nana boss sāsālapai, ya, nana thānsālapai. Research na hāngda women wui leadership hi mathānaiya, vāpainaiya da hānga. Chieina nawuili leadership quality kachungkha zangsālala, nagahara naniwui relationship liva always ana thānchonna. Kala ana thānkhangai chi awui ningkachāngna. Ya, shimkhur nguikakhui, thānkakhui, preivali kathān, naoli kathān hi awui ningkachāngna. Chieina ana effort mida khalei katongkha chi ali support sāmilu, ya, awui ali kakhet pam, nava hila masāthei, gahara kateiva chithāi, chipa chi maningla, ana sāda khalei chili patient leilāk eina, makakashung leilala, seihā sāmi mamanda, ithumna katom khami manga eina athum success kasā samphangra athumwui family li, ya, da chithāda ithumna athumwui kathān chili katom khami. Chieina last kathāda khayākshi khayākmira khala kaji ya, ngasotnao sākhami kala khavāt khalei chili hāngsang khami, ya, providing friendship and counsel. Thāda hi response pa hi iva kateokha ngaka ya, gaharangarā kachungkhana preivangarāwui advice, preivangarāwui feedback ningchānga kaji chi iva yo, thāda chichang chiva expect masāsāmana kha athum ningchānglāka. Athum theiya, ipreivana machuk, khamachukli vāpaimei kaji chi. Ya, ipreivana theida khalei, vātheida khalei chi, i matheikharar zanga, chieina awui extra pair of wisdom and eyes hi i darkar sāi kaji athum theilāko. Chieina nana, nagahara yaruili ot sākazat tharan, or awui ot kasā chitharan, chili ningsāngkhong eina mapamhaila yangsangmilaga, ina kathāda support sāmipaira, a kathāmei, kathāda sākha mathāmeipaira da advice khami, support sākhami chi athum kachangkhat appreciate sāya, chieina ithumla chi sāshap khavai sāsa, ya. Da chithāda point mati, ya, ali condition maleilākla khayāshi khami, awui ot sākhangaili katom khami, awui kathānli katom khami, kala ali ngasotnao sākhami, kala ali advice or thāda hāngsang khami, ya. Da list va kachungkha leiya, ya, nathumnala chungmeida add sālu, igaharana hithāda sākha igahara ringphāya kaji chi theilaga, chibing chi sāmilu, ya. Da hithāda gaharangarāwui ningchāngmeithui kaji, darkar sāmeithui kaji hiya preivangarāwui khayāshi, khayākashi kala khayākhamina. Chieina kakhane, ara kakhane pātaosa. Khanimang ko ajawui ina share sāngai hi kakhane. Chieina kakhane point china mahāngrangakha, part 2, agaharangarāwui ningkachāng response chi khi mamei khala yangsa. Athumna kahāng, mathāda shakkasā, ya, tharda kapam, tharda kazat, ministry li khangachon, ili khangachon, independent kasā, smart kasā, self-driven, take initiatives, ringphā kathei, atam singkathei, positive kasā, kala shimkhurli mathālāk eina yangsang khami. Ya? Da hi answer bing hi main athumwui darkar kasā or ningkachāng chi khi marao? Athumna preivangarāwui eina main ningkachāng chi, chipem khami, kala athei khamathei hi ningkachāngna. Ya? Chipemkhami, ali compete kasāva maningla, ya, shimkhur akha kharing kharak chili, preiva akhana kathāda chipemmida lei khavāt chi, kathāda yangsangkhami, athum chi darkar sālāka, kala ningchānglāka, ya. Chieina ina athang kahāng thāda ithumwui nature li, ithum shanaobing hi nao nganao theimeiya, or nao khui theimeiya, kasuila sui theimei papamma, ya. Thāda nana chi sākhami chi, na kharar vang kachungkha khangkhuida khaleina nao khanganaoli, ya. Thāda chieina, ithumna compliment sākhami, kala athei khamathei hi, ithumwui theme maikakhaila zanghaira, preighar kasā hiva, athei khamathei, kala preiva kasā hiva, gaharamang thei, athei khamathei maningmana, kha nana sāda khalei nawui role chiwui athishurda athei khamathei. Chieina athei khamathei or compliment kasā hi ithum ava ngasengseng serlala ngateiser sāra. Khiwuivang khala jiakha ithumwui ot kasā hi ngateingarok sera. Ya, kaikhava shimli housewife sālaga full time shim yangsangmi. Kaikhava office la vāya, kaikhava luila vāya. Thāda chieina thākha ithum kachichāshi family or agaharali kathāda chipemmira, kala kathāda athei matheira kaji hi, kathāda theikhuipaira khala kaji hi, hili ithumna exercise akha sāsa. Kala hi exercise sākupailaga thāda, hili pamda khalei ava ngarā akha khanimangwui einala nganākhuikhavai sāngaiya. Chieina nathumna last page li table akha zangda leira, chi exercise chi sākhavai sāsa arui. First column chili, ya, nawui aman sakmeithui kaji phangā kajina. Your top five values, ya. Okathuili rālaga, na okathui hili ringda leilaga, nawui vang aman sakmeithui kaji chi khikhala? Mi ngasāsālapai, quality, ya, ngasāsālapai, or maningakha ot akha ngasāsālapai, ya. Example ina miga. Iwui vang Varivara, Varivara hi darkar sāna phalunga. Varivara mazangakha mirin hi aremana. Varivara mazangakha i khikha masārarmana. Ya, top value Varivara. Or kakhaneli shimkhur, i shimkhur vang kharingna. Ya, shimkhur hiva iwui vang important sāmeithui kajina. I khikha maleisālala, i shimkhur leiakha ringphāya. Ya, or kaikhawui vang ot kasā, ngachang kakā, hi iwui value lāka. Ithum mi akha mirin ringda leilaga ngachang hiva kaphalungra. Ya, hard working hi iwui value na. Thāda ithum katongkha arui phangā hi mamachukrar sālala, khanimangla machukshokshap khavai sāsa. Yo, laga ina hi mati, point mati hi kathāda ngasunkhala kaji, kala kathāda chipemkhami eina athei khamatheili ngachonkhala kaji hi ashama explain sāmiga. Chieina minute akha khuisa, nawui top five values, mirinli important sāmeithui kaji value phangā chi khikhala kaji chi minute akha machukyangsa, kala akha maningakha khanimangla phaningshok khavai, kala kapishokshap khavai sāsa. Okay, chieina arui katongkha mamachukrarlala, nathumna shimli ungngailakha machukmilu. Kala machukkhuiser kahaiwui thili, nashipālila ngahān ngasakngaiya, ya. Khiwuivang khala jiakha, chipemkhami darkar kasāna, shimkhur akha ringrumda leilaga. Nawui value eina nagaharawui chi ngateihāng sāsi chiakha, nani kathāda compliment sāra, ya. Nawui vang mission ot hi important sāna chi. Nagaharawui vang ava chiva least important, ya. Thāda iwui vang darkar makasāna. Chiakha na mission ot kathāda sāra example khami kho. Chieina nawui hi phākhuilaga nagaharalila ngahānyanglu. Nawui hi kathākhala. Chieina family akha sākasā sāhaida iwui ningkachāngmangla masāpaimana. Chieina gahara eina preigaharawui chi thākha kathāda adjust sāsi, ya. Chipa chi phaptālaga ithumwui top five values hi theikhavai sāsa. Chieina second pāli, nawui mataimeikap kaji ot ngarutbing kajina. Your key roles and responsibilities. Nawui sākhangayi, nawui sāphalungki kaji, example sāda, i avā sāda, i naongarāli yangsangkhami hi i sāphalung, iwui duty lāka. Ngathor zā tham hanam hāngkhami hi iwui duty lāka. Or maningakha lui khavānaobingva, lui khavā, lui atam chāda lingsang hi iwui ot lāka. Ya? Or office khavābingna office hi iwui ot duty akhalāka. Chieina na aruirui nawui stage hili, nana sāda khalei hili, nawui, nana sāphalungki kaji darkar kasā otbing chi khi mamei khala, office kakāla, naongarāli yangkasangla, gaharali ngachonkhamila, or church li sheba sāda khaleila, khi mamei khala matheithura ya, nawui volunteer katei otbingla, khi mamei khala chi list akha sāda yangla. Machunglala akha khanimangla, nawui mataimeikap kaji ot ngarut aruihon leida khaleibing, nawui duties bing, nawui responsibilities bing chi khi mamei khala kaji chi. Okay, akha khaniva kapishok shaphaira da phaning, shitsanga. Chieina, okay, chieina ara values eina ot ngarut hi kathāda ani connect sā? Yang? Nawui ot ngarutbing chi, shimung eina laga list sāda yanglu. Laga nawui ot ngarutbing eina nawui values bing chi align masālei khala, mangarailei khala. Yang? Nana i shimkhur hiva important sānai jilaga, shimkhurliva atam mamilāk, nawui duties ot sāda khaleibing chi, katonga chi shimkhur mazanglāk chi. Da chiva nawui misalign sāhaira jila. Na kathāda chipemmira nawui gaharali, or na kathāda athei matheira, ya? Da chieina ithumwui responsibilities eina ithumwui values hi ngarui, ani hi ngaraira jina. Nawui value athishurda nawui responsibility kharāna. Kala prioritization chi chili kharāna, ya? Ot tarākha leisālala, hipa hi iwui vang important sāmei da hi sāra fure, chili katei rānaoki kajina. Da chithāda ithumna yang phaptāki kajina. Chieina kakathuma pali, nawui sākathei, vākathei, kala talent bing kajina, ya. Da hila kapishok yanglu, ya, nawuili sākathei leida khalei. Avangarābing sākathei kachungkha lei, chieina iwui box nao hi mangchangmara. Yang nathumli thāda paper akha milaga chili kapingsakki kajina kha, aruiwui vang thāda akha khanimangla kapishok yangla, nali tui matui kathei, mi leila, sheba sākathei, yar side leila, hanthing hanrā lingshai kathei, kashak kazā kahāng, khi mamei khala, thāda nathumli leida khalei sākathei chi kapishok yanglu. Atam leishi chiakha avāvali ngahānvāngaiya, ya. Avangarābingwui sākathei hi chachat leisāra. Achongthangwui session lila arui awon lingkatheina shim sākatheiwui ava khanila rāpapama ya. Da talent hi chimang maningla ishi talent display lila thāda chachat zangda leiya. Chieina nathumwui sākathei vākathei chi kapitāmilu. Da hina ithumli kathāda ngachon khala jiakha, nana sākathei chi kasā tharan, na khalatta ringkaphā ningyāng khaung masamphang do, samphanga ya. Da ithumli athei khamathei chi chieina rāya. Kala namang ringkaphā maningla nawui sākathei vākathei chieina na gahara, na naongarāla sokhami samphanga, church, society la, ya. Da chieina iwuili sākathei hi khi leikhala kaji ithum theisai. Kala chiwui athishurda ithum ringphālāk eina, ningtonglāk eina, ya Varivarana ili hi sākathei hi mi ya, da mathālāk eina singkhuilaga ithum mapung kaphā athei khamathei mirin chi ringshap khavai sāsa. Ya, chieina khanaowali khalatta, na khalatta kathāda care khuimameili khala, ya, ayāwui topic, self care. Na khalatta, na gaharawui vang mang phaningmi zat, na naowui vang mang phaningmi zat, nava malai, na khalatta malaikahai, na khi ningchāng khala chi malaikahai, na kathāda ringphā khala chi nava malaikahai. Ikhara kathāda ringphāra khala chi sākazatli, nao kathāda ringphāra khala chi sākazatli. Yang, mangavā do, ina achongthangla ishi thāda kathei ava akha, a chi second hand vākapang china wo, laga anao eina akharawui va shapkhuimi kahaina khamathāda, laga awui ningkachāng akha zang chi, chila a khuishi ka makhuishi khala da question sāda khaleina. Chieina ina yo naowui eina gahara chiva ringphānai mahaina riyang pre-week thā samkaphangwui china. Kha ava a malaikahaila, da ithumwui nature li hi leiwa, ithumva naongarāli leishinai da gaharali leishinai da ithumva care makakhui yang. Chieina ayā care kathāda khuira khala kala ithumwui self care importance la kachungkha ngaira. Chieina naongarāli nana care khuimingaikha, leishimingaikha, na first care khuiphalungra, ya. Athangwui gaharangarāwui response hi maphaningungmamei. Athumna kahāng chi tharda dress kasā, tharda kapam, ya. Chi ningchānga da hāngthei. Da gaharangarāwui ningkachāng eina naongarāwui ningkachāng hi ngaraichāt leida hili. Ithum naongarāwui through eina ithum inla share sākhui ya. Avangarā nathum thāda mathālāk eina shakzākhuilaga ringphālāk eina okathui chi. Ithum ringphānai, nathum chotlāk eina thāda mai ithumli leishida sākhamina yang chiva appreciate sāna ya. Kha Chimang maningla nathum ringphāda okthui, nathum phasā phāda okthui, kala nathum khalatta care kakhui. Dress nao, yang, makeup nao, kasāhailaga, lipstick nao, mathālāk yaklāk eina teisanghailaga, shaksā kakhui chi, naongarābing ithum ringphānai, da gaharangarābingla ringphānai da hānglei da chingrai chai. Chieina, nagaharali ringphāngasakngaikha, nanaongarāli ringphāngasakngaikha, nathum khalatta ringphākhavai sāphalungra, nathum khalatta care khuiphalungra. Chieina, nathum kathāda care khuikhala i matheimana ya. Chieina, nathum khalatta machukki kajina i khi sākha ringphā, o iva pikhuikha ringphānai, chothaiakha ya. Chieina, pikhuilu. Or maningakha iva ngasotnaobingli ngasolaga, khararchan vāsākhui ringphānai, chithākha vāsākhuilu. Ya, maningakha iva kashanchon khalo hila ringphānai, ava ngarā kachungkha, ya, over shopping sālu kaji maning ko, kha nawui samphangran chiva nalila milu. Chieina, hithāda mati, yang, nawui values kathei, nawui kala chiwui athishurda nawui roles and responsibilities kathei. Kala chimang maningla nawui sākathei chi khi mamei leikhala da theilaga chiwui athishurda kharing. Kala na khalatta care khuila kharing hina ithumna chipem khami kala athei khamathei mirin hi ringshapra. Kala hi agaharangarāna ningkachāngna, yang, nathum ringphālāk eina, nathum mapung phālāk eina kharing hi agaharawui ningkachāngna. Kala ithumna nathum agaharali ringphāngasakngaikha, yang, hi sāmilu. Da hithāda point khani himang ajawui part kakhaneli hithāda share sākhangaina. Chieina, aja ngashunwui topic, mental health, understanding my spouse and children, yang, ina atamla kazangva kazanghaira, chieina, nathumna handout hila thāda shimli ungla kala ungpāyanglu, kala katongkha maphaningungra sālala, thāda point hi chungva, thāda kachungda lei kha, iwui key takeaway, nathum iwui key message jaorali chiva, firstly, naongarā ranu, agaharali ranu, athumwui mental health, ya, hili mathāngasaksa jiakha, ithumna sāngasakngai pa chi force kasā maningla, or athumna makasā tharan athumli punishment khayākha ngasak pa chi maningla, athumwuili darkar pa chi khikhala chi chi first machukkhami. Khiwuivang eina a hithāo, khi darkar khalei vang eina. Kala darkar chi chipemkhami. Nao hi leikashi mathāda masamkaphang vang shimli mungpamngaithu jila. Avāvana marna khararhaida shimli mungpamngaithu jila. Chithākha ava china kathāda sāra, darkar chiwui athishurda. Or agaharana ini hili, agaharana ili maleishi kharar mathāda mayangsangmi kharar hi khiwuivang awui darkar hi khi lei da. Darkar pa chili first address sākhami tharan, athumwui mental health li ithumna ngachonmiya, kala ithumna athumli ngachonkhami tharan, ithum khalattala ngachonna, ya. Kala kakhaneli, self care, ya. Nagaharali ringphāngasakngaikha, nanaoli ringphāngasakngaikha, nathum first ringphātheiphalungra, nathum first nathum khalatta care khuiphalungra. Da hi khani hi iwui main message ngasāhaoki. Chieina mai, mikumo mirin katung kakā leiserra, ya. Khipākhashi family perfect maleimana. Khipāshikha agahara perfect agahara mangavāmana. Khangazan leingarokserra. Chieina ithum akha eina akha katommingaroklaga, church, society, shimkhur zanglaga, ya, ithummang kharing maningla, khangachon khavāt khalei tharan, khangachonpo, naowui example sāda addiction problem leiakha mangathummihaila, naoli kachangkhat leishi ngachonngai jiakha, ya, society li, cho church li, counsellors bingli khuivālaga, phunglāk eina khangachon mingarok, khangachon pongarok, kala ithumwui leida khalei, aruirui, ya, kayākha ngazan sāi jilala, naongarābing, gaharabing, leida khalei, teomeikha leida khalei, ithumli sākathei leida khalei hili appreciate sālaga, ya, hili ithumna ava akha sāda nurture sākhuishi ja, ruikhuishi ja, ya, quality mathālāk kahai avabingli zangserda khalei quality na, ithumna hi shichinlaga ruikhuishi ja, mashoila athei khamathei samphangra kaji hi shitsanga. Chieina ningshihaira nathum saikorali, iwui seihā kasāva avangarā nathum saikora, Varena sokhamiya avava ngasāranu kala Varena phasā khamathāla mida, ning khamathānna samphanglaga okthuiranu kaji hi hānglaga tanghaoki, ningshihaira.